orang ini kada itu. Kalau kita hendak hidup itu nyaman, bahagia, makmur, sejahtera, nang dijaga itu jangan sampai mengerja nang dimurkai Allah. Usahakan supaya nang dikatujui Allah terus. Itu di mana aja dia, di mana aja berada, bahagia, makmur, senang, segala macam itu dapat. Itu kan kalau ditantang, nang kayak apa aja hebatnya, biar si singut kawat. Orang dulu kayak kalau menjaga ngasih singut kawat aja. Karena kalau ditantang, jadi harus dijaga diri ini, kelakuan kita dijaga, jangan sampai melakukan yang dimurkai Allah. Kemudian pergaulan kita pulang, jangan sampai bergaul lawan orang-orang yang dimurkai Allah. Tempat pulang yang kita datangi, jangan sampai tempat yang dimurkai Allah. Pokoknya apapun keadaan kita, kegiatan kita, jaga yang jangan sampai yang dimurkai Allah. Kalau kita hidup hendak diperhatikan Allah dengan perhatian kasih sayangnya, dengan perhatian keberuntungan darinya, dengan perhatian diberinya gembira dan kesenangan. Dia iming-imingnya hebat, hayalannya hebat, bah ini kayaknya membagawi di sini, ini karena hasilnya segini, gaji-gajinya kayak ini, keuntungannya ini. Lihat tipang sembahyang masih kawalah, ada kawa bang ya. Mengaji masih kawalah, ada kawa bang ya. Ada yang kawanya lagi kebaikan, karena jaga mendapat sisa ada, aduh saja. Andai kata dapat juga, ada menguntungkan. Andai kata dapat juga, ada menggembirakan. Andai kata dapat juga, ada menyenangkan. Karena itu hanya istidrak dari Allah, bukan adalah rahmatnya. Itu apa aja bila nyangka itu jangan usaha. Bila sudah cagar akan tertinggalkan nang bagus. Rasulullah bakunya padahal itu pangnang harap-harap nenek. Ya orang anak kawin. Ada nang baik orangnya, baik pandangan agama nih. Ada nang kada baik, nang kada seberapa baik. Nang baik ini tak kurang pang bungasnya. Nang baik, nang apa ngarannya nih? Nang kada baik ini bungasnya bebas lagi, lebih bungas, lebih bebas. Kalau Allah Ta'ala, nah Rasulullah menyuruh kita itu mencintai nang bagus, nang baik, nang taat lawan Tuhan. Oh tapi ya, aku nyata udah bagi karena itu baik. Jangan. Nafsu seorang gak bisa dimanangakan. Utamakan apa nang dari Tuhan, dari Nabi, itu pasti bahagia. Jadi ukurannya nang kaya apa Allah lawan nang cagar kita gawi, nang cagar kita kerjakan. Bila Allah cinta saya, andai kata ada ujiannya tahani ada Allah, arifi ada Allah, ada tuh hasil baiknya. Karena nang diri dari Tuhan bang nang gawi. Tapi sebaliknya sesuatu yang menyebabkan Allah murka, walaupun rame, bagus, hasil banyak, oh ya ini, aduh sah dinta pengaruh, aduh saya. Karena setiap sesuatu yang menyebabkan Allah murka, pasti ada binasa dan habis. Pasti kena. Nah, ini tawakal nih. Jadi ada orang tawakal tadi dengan ikhtiar tetap jalan. Ada orang nang tawakal kada ada ikhtiar nang dunia nenek tapi sekadar doa aja nya ikhtiarnya itu aja. Nah, itu ada juga. Ada nang kada berdoa tapi ikhtiarnya itu kada berdoa ada sejalan-jalannya aja nya. Ada juga itu. Karena tawakalnya kan. Tapi bisa lah, enak kada diberi bisa, kada diberi bisa. Ujiannya kurang, kada begawe kada jalannya itu ujiannya. Ujiannya itu bisa kan. Tetapi nya kada lagi terkecoh di situ kada lagi. Pokoknya asal lawan Tuhan tuh berhubungan baik, jaka ibadah jalan, hati ingat tentang Tuhan, itu sudah jadi nikmatnya. Jadi mau baik kada makan kada apa. Makanya sahabat Nabi Abu Hurairah harus apa tak?
Nyata ya, sidin bela malapas kebiasaan. Karena sidin nikmatnya bukan makan lagi, nikmatnya bukan dapat duit lagi, nikmatnya bukan macam-macam lagi, tapi nikmatnya berhubungan dengan Allah, berhubungan Rasulullah. Ya kayak ini orang. Jadi tetap ridha kawan Tuhan. Apa yang terjadi tadi? Nangnya sakit, nang apa tetap ridha. Karena nikmatnya bukan nang kayak kita nih lagi. Kita misalnya belum kayak itu menurutnya, mau kayaknya, kehilangan ridha lawan Tuhan, rusak iman jadinya. Ada jadi bagus. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullah taala, fa in qulta fahliya baqalil ambi tadbirun wa ta'alluqun bil asbab fi hadhil ahwali. Artinya jikalau engkau kata maka adakah tinggal serta hamba Allah yang tawakal itu tadbir dan bergantung dengan sebab di dalam segala derajat ini. Maka menjawab ia katanya, fa'lam annal maqama salisun yang fi tadbir ra'sa madamatil halatu baqiyatan bal yakunu sahibuha kal mabhuti. Artinya maka katanya bahwasanya martabat yang ketiga itu menafikan tadbir sekali selama ada yang dibikin itu, tetapi adalah orang yang punya martabat yang tiga ini seperti kelakuan orang yang tercengang jiwa tadi. Kemudian tadi dan adalah martabat yang kedua menafikan segala tadbir. Keamanan. Doa al-maqamul aula melayan fi asru tadbir wa siyar walakin yabni ba'da tadbirat kalau mutawakkil ala wakilihi fil khususi fa inna yatruku tadbirahu min jihati ghairil wakili walakin la yatruku tadbiral ladzi asyara ilaihi wakilu bih wa tadbiral ladzi arafahu min adati wa sunnati duna sarihi isyarati. Dan alamat martabat yang pertama itu tiada menafikan dia akan asal tadbir dan ikhtiar, tapi ini sudah kita ceritakan. Pada yang lain, jadi ada orang tadi nang memang apa nang dikehendakinya tak diberi Tuhan sudah Tuhan. Tetapi usaha itu sekadar menutupi dan untuk mencontohkan aja kepada yang lain supaya jangan berharap mahal tadi. Ada, karena kita pernah kalau mendengar ada aja si Arno tuh sidin berusaha, tapi kan sidin rugi itu kan apa? Biasa-biasa aja. Bahkan rugi kan ada aja kalau masih lagi barangnya, tapi rugi nih. Diberiakan itu memang kata orangnya tadi, memang ada dia cinta itunya. Sekadar main-main tadi aja, ada apa-apaan. Nah kayak kita misalnya dasar parlo itu. Ayo wakil tadi mana? Kemudian lagi dan kata Imamul Ghazali, rahimahullah taala akan tadbir yang mengetahui akan daripada adatnya daripada jalan halnya jalan bicara yang diserahkan akan wakilnya dengan tiada sari salahnya itu dan katanya wa ammal ma'lum min adatihi wa ittiradi sunnatihi bahwa an ya'lama min adatihi alla yuhajjal khasma illa minas sijli Fatamamu tawakkulihi insana mutawakkilan alaihi ayyakuna mu'awwilan ala sunnati wa adatihi wa wafian bimuqtadaha wa wa ayyahmilat sijilla ma'a nafsihi ilaihi inda mukhasamatihi fa idan la yastaghni 'anit tadbiri fil huduri wa 'anit tadbiri fi iftari sijilli walau taraka syai'an min dzalika kana naqsan fi tawakkulihi fakaifa yakunu fi'luhu naqsan fihi. Artinya dan adapun yang maklum dengan adatnya dan yang didatangkan daripada jalan yang bicara itu bahwa mengetahui daripada adatnya itu bahwa tiada membentahi oleh wakilnya akan lawannya itu melainkan daripada berkata sesuatu di dalam daftarnya bukan hajatnya. Nah tadi
wakilnya tadi kan mau pasti apa udah diatur. Maka kesempurnaan tawakalnya kepada wakilnya itu jika ia sungguh-sungguh tawakal artinya diketahui daripada adatnya itu dan menyempurnakan yang dihukumkan yang diketahui bahwa menanggung ia akan daftarnya itu bersama-sama dengan dirinya kepada wakilnya pada ketika ia bicara dengan lawannya pada hadapan qadhi, maka ketika itu tiada terkaya daripada masyarakat daripada menghadirkan ia akan daftarnya itu kepada wakilnya. Dan jika meninggalkan ia akan takdirnya sesuatu yang demikian itu niscaya jadi kurang ia dalam tawakalnya pada wakilnya. Maka betapa ada perbuatannya itu mengurangkan di dalam tawakalnya. Sama aja tadi ini kan ibadah-ibadahnya nih. Dan menyatakan Allah Ta'ala akan masalah ini dengan katanya na'am ba'da'an hadara wafa'an bi isyarati wa adara sijidlah wafa'an bi sunnati wa adatihi wa qa'adan nadiran ila muhajatihi faqad yantahi ila al-maqam tsani والثالث في حضوره حتى يبقى كالمبهوت المنتظر لا يفزع إلى حوله وقوته إذ لم يبقى له حول ولا قوة وقد كان فزعه إلى حوله وقوته من الحضور وإحضار السجد بإشارة الوكيل وسنته وقد انتهى نهايته فلم يبقى إلا طمأنينة النفس والثقة والوكيل والانتظار لما يجري. Artinya bahkan tadi itu tadi kan hadir di hadapan qadhi karena menyempurnakan ia dengan isyarat samu'an tadi